Ndaa, ndi nṋe Takalani Nephawe muimbi wavho wa muzika wa gospel. Ndi khou livhuwa sapoto kha vhoṱhe fu vho no khou ntsapota ndi tshi ri na kha vho no khou ṱoḓa u isa phanḓa na u ntsapota muzika wanga u ya wanala kha YouTube u ya wanala kha Spotify. Vha tshi ṱoḓa u mbuka vha ya kona u nwana kha nomboro ya 076 155 2837 vha dzhena kha TikTok vha ya ri wana vha ri follow hanefhaḽa kha dzi kha dzi TikTok na kha dzi na kha dzi YouTube na kha dzi Facebook na kha dzi Instagram vha ḓo ri wana hanefho. Ndaa.